Hiya guys, croeso nôl I PopT. Fi nôl yn y sianel yma heddi I chwarae gêm fach gyda Cadi. Ond Siencyn, cyn I ni chwarae'r gêm, beth I ni moyn i'r gwylwyr wneud? Wel, ni moyn I chi Tanysgrifia. I hoffi'r fideo. Be arall? Ac I gadael sylwadau yn y blwch sylwadau isoed. Da iawn ti. Iawn, yn syml, ni'n mynd I chwarae gêm fach o... Dwi Erioed Wedi. Neu never have I ever I chi a fi. So fi mi weid rhywbeth fel, dwi erioed wedi reidio beic. Nawr, os i ni wedi, bodia fyny. Os i ni ddim, bodia lawr. Just chod gêm fach, ydw ti'n nabod ni bach yn well yn dyfa, tybo. Cwestiwn rhif 1. Dwi erioed wedi defnyddio dy frwystannedd yn lle fy un I? 3, 2, 1. Sorry, mae hwnna'n actually gross. A mae dati bathroom dy hunan. Os. So byddwn ni byth yn... So ni'n croesi? Na, byddwn ni, twod... Never. Dwi erioed wedi benthyg I lledyn hedd weid wrtho ti. 3, 2, 1. Ti wedi? Literally. To be, hats. Na beth o'n i'n ei weid. Ti wastad yn mynd hats fi? Hats, siŵr fi di menthyg fel sanau bach mwy neis ti. Y brands na. Mae dillad ti rhy fach I fi, so sa'i rili wedi na. Wel, yn ffain. Dwi erioed wedi dweud celwydd wrth mam a dad er mwyn cael tŷ mewn I drwbl. 3, 2, 1. Pryd? Ti'n meddwl? Fi'n cofio mewn batteries o cefn y remote o blaen. A nath dad automatically beio ti. Achos bod fi'n chwarae Xbox. Achos bod Siencyn yn chwarae Xbox, ond nes I beth actually weid fi o dde, nes just gadael I fe digwydd. Just gadael e, just gweud, to be, sa'i mewn trwbl fan hyn, so fi'n gadael e. So nes just gadael e. Digon teg. Fi ffili meddwl am dim byd o top pen fi, ond Mae'n iawn. defo wedi. Dwi erioed wedi eisiau bod yn unig blentyn. Oh gosh. 3, 2, 1. Actually ddim. Na fi, to be, actually, fi'n cofio gweithio mam pan fi'n iau, bod fi'n moyn chwarae brawd bach arall. Really? Cael bach fel 3 o'n i, lle 2. Byddwn i'n dilico hwnna. Digon teg. Ond... Dwi erioed wedi bod yn hoff blentyn I riant. 3, 2, 1. Do. 100%. Do. Ti dal yn... I'r ddoi. Na, dim i'r ddau. I mam, definitely. Na, i'r ddau. Achos, wastad wyt ti'n neud rhywbeth fel mae dati sioe, neu mae dati perfformiad, neu rhywbeth fel am, mam a dad a fi'n mynd. Pan mae fi gyda rhywbeth arno fel pêl drod neu unrhyw beth fel la, falle neith dad dod. That's it. Ti wedi cael yn mwy na fi, 100%. A wyt ti'n unig ferch o ran fel gyda cefndryd ni fyd. Dwi erioed wedi anghofio dy ben blwydd. 3, 2, 1. Fi actually ddim. Fi wedi. Please. So I'm just... Neith mam text o Siencyn. Twa be, blwyddyn ma. Cofio pen blwydd Cadi. Dwi erioed wedi esgus bod yn sal er mwyn peidio mynd i'r ysgol. 3, 2, 1. Wrth gwrs bod fi wedi. Dwi erioed wedi casau anreg ti di cael I fi. 3, 2, 1. Nawr fi'n rhoi thumbs down achos ti byth di cael rhes a ti fi rili mam sy'n cael nhw. Na ni am fideo heddi, guys. Os ych chi moyn gweld mwy o Siencyn yn fideos PopT, wel cofiwch I danysgrifio, I roi thumbs up ar y fideo yma, ac I wasgu'r glwch bach notification. Sorry. Llinell ti yw enno. Be fwy gweud? Na, paid achos o continua ti! Siencyn wenky doodies. Dyfn yn agosach. Okay. Ta-ta. Ta-ta. Ta-ta.